Myaka 13 naigo abarinse y'emyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Mwantumurilia undizi TV wakile buya andonsi ase ototengerete na kwani bene ase umoroberio bwensakia buka soa ime yomoroberio bwensakia turoyomo turababere tobetoko ba riboa erimo litkulere juma ni matinga avange niko mogo bamuikirana asa matanga asiritangani toko batobotoma magomba itokurwa ndizi TV ase balia babere bakonyorwa na bamwabo tiganya sae abe gako bagata chinga kibune chesoko wabene libagalia bene boy ko mwanchu mwendizi TV osanga 90 na botoma amagombo ogochia ase bali babere bakonyorwa nabo wikirana asa matanga chinsemo ase orogongo ruabusi toma ama gombo aito bose enana amagombo aito na boygo chinga kibune chi choboro ni otokoto busabanga tobeto botenena na balia babere bakonyorwa na bomwa boygo ni matinga litkolia lero abange na ali bakogenda ase emetimoko ase bakogenda e weekend ni matinga litkolia muhelio ase emerimo boygo twabere tokobaganiringa kimwende tukwene bene ase okolinga ebisero bino mayo kora e weekend akogenda ase chinka chino twabe tukobaganiringa mobe mugotwara e weekend ere engena boygo litukeli ligi ya mashabiki kurase county ya Kisii kitutu cha South kitutu cha North bunge ya Bonchari Bobasi chinsemo nyalibali masa babu machoge chache machoge borabu South Mugirango ito to kwamba wekase county Nyamira borabu kitutu masa batu ikirana ase ensemo area ya Nota Mugirango na boygo borabu mwensi soa ime yumuruberio bwensakia ase emambi ya abono mashabiki do county litoncho kana ine buna county area ya Kericho Bomet county area ya Narok county ya Migori Homa Bay mwensi so ime yumuruberio bwensakia sentani kweba amashabiki tokorwa se county area ya Nakuru bakora onera Taisi Hamisi ngaiwa tira matuka yabo ntanya okora so mwenzi ime yumuruberio bwensakia tukirana ase county area Nairobi ndobwate amashabiki tuna Victor Omondo Miyenda tukatwara yobe shai waborira matuka manginaira nango asumuruberio bwensakia tukatwara litunda green mwenzi so ime yumuruberio bwensakia chinsirikishiko ense area ya America Minnesota ndobwate oyo icho aboserisha lokete na Mbeya mo Mr. Kennedy December so mwenzi ime yumuruberio bwensakia tukwamboga utasomo teoria o Dallas Texas Elvis Omboto nero tuwakilisha korwa se chinse mochiria na wego mochiorio Canada tukamotwara Shem Keburi nere boigo so ime yumuruberio bwensakia matenga mbono mwabere mogo kora bange baino emeremo asima beremo kirana ase chinka chino askonde memoroberi wensa kyanturi kubatiga maiga na bera tokinga ngwetire tunamangana majia iri tukoligoro astukubatuko manyia ase obwagare emambi ya abono entunde tangani entunde ya kabere tobeto goswa sama gazeti nentunda ya gatatu twamanya goswa ase ensemo eria yogo sanga nabageni asura bitugo sanga nabageni korwa ase kampuni bose bekeregia a Child Kenya awarabe kirana asumuruberi wensakia imambi ya abono na bosangana into anemono igoro bwene bwa abana babe bokwanira anemono nikiri kigori gateba igoro yo bwene bwa abana singencha bange nigo babere bagochererwa kubwate kananga nelinga abana chinga cy'umutima bodorenga igo bakwe bimere menge ninkiri chiko ligo kuteba anemone kero konyorokana ko ligeto mwana ase enka yao ko tokanga kwagendereire ko banga nolia okobago ko munireli omwana olia obwene bwabo ase omwanche monde zitirigenda otengero morobero nsake mambya bono abageni baito kiba bawikirana ase studio ndochiko sanga na barabu ase obwagale gitane nkoro ko job maangi no kwene kinyachibiche chiboigo na Mario gyago kerere asenche wekeranu na Bigal Nyanchama kolendo mwanche monde TV kikoigura Mario gyaya asoire asembeo manyanga omoroberio gwensakia obeire gogo chaka
Omwanchi muliriria muna butambe oyo nomurobere bwensa kia bono nale gwancha nkwariga ni mambia bono ngukwaninga andonsia sole bwakire bya igo bono gikwaigurerio gieri manyanga omurobere bwensa kia ochakire emambia bono nale gwancha ngariga ni bonsi pi bali achingongo ao imea agusi boigo bali isko ikenye ngima mwensi turoyo mobabere batatu elinde tunyare gotigera omurobere bwensa kia emambia bono naboigo chinse mochi richa maiko Warren Oro antetinga kugwikagaria kwanyara goko ntebinga omurobero bwensa kia ochakire igo no omurobero bwensa kia ochakire tura oyo mobero batatu andakembara obe bangresko gari bakugenda lero lituko amatanga korende twasabire nyasaye tiga anyare ko bachinguru bali basireti abamu abochinga kechi chobo kendu igo bono omurobero bwensa kia ochakire emambi ya bono nabo igo muna botambo mwanchi umurigeria Ondizi TV nabo obwansu bomugusimu na botambe togo twara ekebungo ekitogo cyatwasoma aso mubiro biro bwensa kya elinde nyasaye onyara gotolenda mpaka twakora lituko ekebungo kilituko bunage koletwa sole numurubiro bwensa kya Omwanchi umurigeria litukulia leto konyole kebungo gyeitokorwa asegetabu kya Baefeso isato chinke chaye nemerongebere nige goteba gaki asare ere uranyare gokora gwetania mono kubwa ayeto gosaba gose ayeto korengereria korengana nechinguru ekyo chigokora ime ya asetole ningirore gaki asare ere uranyare gokora gwetania mono kubwa ayeto gokora na kurende alitoko rengereria nere uranyare gokora ase imtwe astore nelio naliringana nyasaye twanyore korwa ase kebungo gosase getabu kya Baefeso isato emerongo ibere ekyo nekebungo kilituko bunakialetirwa sole numurubiryo bwensakya Omwanchi umurigeria muna batambe kineke bungo twanyore korwa Baefeso kikiatoiro gosemere korwa Nyasaye nga biri byonsi togokora Nyasaye nero bwato kubwa byonsi biri tokorengereria Nyasaye nero gutubwira igo bono muna batambe omwanchi umurigeria tigankwariga nandi asenchira yabane inga omurobero bwensa keke ko gurerio giri toskieri moti yago ase omurobero bwensa kyo chakire togo chikwemanya amange emambia lero aliagenda temea Kenya orogongo rwa busirwensi muna batambe omwanchi umurigeria netokobera na job maangi abwestoko chikuchaka omurobiro bwensakia eyemo aseyemo job na kibwakire buya Nelfa na kibokete ko rasensemo yawo bokete buyando chinga ikiairire nyasa oturende kurutwa chagete paka bono toikire nyasa bero mwege no kigima obeire autora asama tuko amangi twatwale bitunu nebitongo kurende nga obeire gako kenderera koba amo 90 kurende mwantu molende TV litukule ijuma buna botambe nimatinga imeyoro gongorwa busi nali abantu bawikirana ase amatanga twatumire engora echo uchiase bali babeire bakonyorwa na bamu abo kurende umuligiryo ndezi TV aragani gutumalinda magomba injira kiye arabega gutuma magomba omachumulira muna botambe gutuma magomba go gosebukwana babere batatu imeye murobero bwensa kyatoma ujumbe yao goseli uko liagoli keigo aso mtandao ro Facebook Mnandizi TV News Digital na aso mtandao ro YouTube Mnandizi TV News na toyeba ase website yetu tawanga eremna www.ndizitv.net ase igomwa chumorende TV mambi yabono sanga naintwe na boigotoma amagombo ogocha sitori erinde tobe tokone kinga twabeire tokoremia bali babeire bakonyorwa na bamwe abo nimatinga chinga kichi ni chinga kichire echobororo ni chinga kikonyoranga eamate ekoba egekonyora chinga kichire chinkongo so kwarigania omuyega olia baba konyoranga babeire bako tumeka chibeta nyingi abantu mbali bagocha alia samatanga baba konyora ngubutabara sensemere kwende no chinga ningendo ninchira ya bene kwene kinga twabeire toko ene kinga twabeire toko basira kurende timatinga Nelfa kwanya ko bagukuria lia sebinyoro abantu mbali karase komiti ya matanga ni garo mugachi ni gare digitali yogo gachi imaginga Nelfa kieko gara nyoranga abantu bagwate ekirenga ngambu mugachi ase komiti ya matanga
Awe umetemra job muna botambe ebinyoro byeto isiko gali be bangire andake bitabu mbiro byachiro kunge gitabu giye kinyoro. Igobono muntu naro mayete ngai gitabu giye kinyoro nero gachite nero muri kigose nero mugachi. Nandake toko cyazonyora nganda kai ungango cinjigwale kurwekero gekyo nabara basakorta chiburu aburu tari gwacha mbari gwanchirana. Igobono mbaro mayete ngai siri ne kare se gitabu gike kyamatanga ko mugachi. Yeah. Chinga umuntu abaso se komiti. Kole nda bojori muri ko ruwa se komiti komiti chi komiti jibona chimurikiro ya nekera matanga ari ndo chinga okumurikiro unko bwandrete ko to batu kumurikira ustatebanga ogoti tiye bato tenga esabu ngakiyari esabu ya kima abantu barigire engerike nari to bato kone kinga chifeza chiringo tume kuchire ase enjira naboigo ase ngenje nkoranga ebinyoro bindembiro maitenga abateneri bege tabu boka nabagotenaga ari batebanga ya etigatokore igana kuri ndi tore gwanja besokia paka abanyakenyero bamanyanga besa twaruete injagote chinyeni gakora gento gete tari nga bagenda bacha batore teresa ngachibesa twachangete neribugete chiribugete tugakorera iga ya tigabesokia senjira yeben ya yekene batanga ya chibesa chiri mwatwete echiakorte igana echichitigarite nechi ya ere buyaki makore ndeka dokonyoranga matangaro abantu mbarokonyoranga bakunganya kurose nsobo cyabo kubuta matanga badiga kuruga cyinsobo cyabo ono babo musigo monene asenke timati kwarane bikora mune binabiriro nyoranga muntabo gorti abana bae bonsi kuru mundo yo asirete iki bina ya chagite yonsi no ari mwaetanya gutacha bono choboria nganda ke igo nyare ba asirete akamugora chinjira cyo konyore ndagera kolende to chatata abatiga abantu batwara maskani chinse mochiri anye kwigweta kogenda matanga genda konya bibiri bitatu bakonya no ena machira kindako no ari chikoni no ara akonya chikoni ama mochombo ate no kunganya abana bono gwatiga guta mo ya bono gwate banga kugwetera sili bakali kwanya lidia bene likuga senke bono gwate banga nduge gaiga nende nduge mwana mosote ba tinkoruka kabere nanye nabani goko yoranga nabagutiga abana mwae kolende mbali ko ibenda kuro matanga baira chinso ay amangana kumitigima yani konyoranga didindaga ya tigalire iga amatoronga konyoranga bangina bakuminyongania ngonye na irarero na imambyo ine chimbwa chimbe yokonyoranga mogeni naro ubusemo irwe bangire nkwenda anda matanga asegete we bangire nanye nikamugatiga bono nyoranga bintu bini biri cyo byenda matanga muna babibwatera nchiraga ari gona ribi achiriko lakini tega abantu bateskari batware chimbu chingi yakero amatanga abairase mwesika mwaro mwakora amatanga buya nali leta likoba ngecho ko bari amatanga yarenga nyare bumatenero kabisire ndagira bintu inkwanya ko bikujo nanda agwa kwa ningana yengenjo kigima ndagira ri abete koreto usige kabu kirikabiri muno kenye molero mate go toro buza banga shopping kire gali emega tia makutaba ka koreto atumeko asike nyorari kwanyora nga mbaro mate konya tora bara yaba na so gali abai babere bagotemenka kwanyora umungina ogwire ga kubisa makuta ogenda naro mwaye njena rabe matanga na abekero bantu asanga ya na bise skari goserenda nyoranga abageni bacha mambi wikatoa gende chiro tuye banganga kyabageni abago chakuragira ibo bantu bakire sabu yabo nando nyoranga kera baetre bindo biri nyomba nende nero ochiro ubogo ire binte ebyo etirwe cyaba bichangiye kero nya gosomero matanga nganko abetego kuiba gose kwa eno mobi ya matanga iteri bichangia askolende mwancho muri Mbizi TV twabe to kubuli ngato basako banaye obatengero murobero gwensakina ndeto baseko yunga amangana bunayo abera konyora twara maskania za matanga ogokirana aze amatanga yabo sikiko abere gokwirwa nano gusomba chingo nano gusomba chingo nanya kwabere gokwiru nanya no gwati emeteri natebanga naye ngabono obetere tinga wikora ya nogwende tinga onye kwabere gokwirwa konya goikomo elio no ena betogotebanga no ene bintu biribire gare sa matanga bya maskani tia kwenda gosibi bintu oranga ka ya mage yango kiryopogori ebintu ebya maskani sengencho munyale kwa familia yuchinga kichinyororo nakigwaro renga no nyandero akonyora chinga chinyingi chiko cyaligia abantu kurwa bali basomera basomerete okorosi ndagera ikiagera emichande go cyakonyora ekenyoro kwanze keliero
Kenya mekorosi. Ng'ombe yanyenye ko nyana kekire yamusikire bere jiaji. Charachire. Nabe kumete barigo chaba igubia. Barigo chaba nyakenye rento nanyoranga. Bariko igubia kera abantu bari toilet abarugi bari barulisiko bachire koruga. Oko nganki bare tereta barabo ntuko ninto mayeti koruga. Igo ebori swali nki bako igwera bo benya barugi bachite korusko. Igomba bwate sababu yabo. Babwate kirenga kyabo. Kolinde ndojenga enjira abantu mbona tubali enjira ya kene. Yoko nekinga nonyanga twabeto chaka matanga. Ntori kobo musigo asenkere. Kwaba konyoranga naende committee eli ya bere kocho. Ose committee eli ya matanga. Enkanenta karakini bono bamanya korosi budget nene ate chinga kiri chyobororo enki embaro chikende onye no mosacho betera usir murugi uritaro chikende egala asebiriro mbirerale yokende gyonse ko mata bininga ko bawita bebile ego cha goiti bada lakini ni mora maiso yekenyoro mwamanya ko tebanga esandu kitora butuko ni mamusini tobwatia esandu ke iligo lidikake kwa konyoranga nonyanga nechi abareta emesikie menene enka ni babwate esasati babwata mabati sasa tali ko bwatikana ngaki abantu bamenya nkeye nyomba isire kogo lakini mwamanya gotebanga goika totwale disco emesiki mogo kombo era chiri buko mikera ritu ngamote etengo bata etekorende mbargo chabanyoranda Kenya gosiranyo sirana otiga bana magega igoboni gintiki muna abanyakinyoro chinsemo au mero yorgongo rwagusi babwente bakurigiri gintikyo asengencho nyausi oyo mosiride na atiga murugi yego sinatiko mugako emaika na bwata abana mbago wake budget yonsi ngawiga mugore ibinte binene yaya na mugore sanduku ya 16 gose 15 gose 80 bado ngotinde kwale igomoro chibasa chiri mwachi yakere budget bye dinde sengencho chinga kichiryo kanyoro ababasirire tukubachakire kuira na abuya cyachi kubakonya mutu abo bachikogendera banyago cyakuerigeri 9 ere bujaki makore no manchu muri Mbizi TV sangana into asentireria mitandao njera ke baraba sangana into semabya omanchu muri mno to tebire ngalero igato tebinga embukeli taliko koko kya samatanga imambia lero igobono so gari Facebook Mnandizi TV News Digital asumurubere gwensa kya toma ujumbe aororo gose YouTube na bako Mnandizi TV News Digital na boigo ase enambe yo kunyaweza gabo se screen yao na bako toma ujumbe aororo namba ito 07912834 sangana into wega sentire mtandao WhatsApp ne kubanyoringa WhatsApp no tole Mbizi TV tuachire asentire yekerero sebwe nambe asisimia utaka kumata 0792192834 sangana into to mujumbe yawe tera asumtandao WhatsApp voiko sangana into asentira ye yabene asimambya bono tumanyinga yoko kubwatu muroberwenza kikorwa turoyo mo turababere tobeta swali bweli motoka ba alisha biki ria chini ya maji kila lituko lituko lia lero lituko lia Friday so anse mitandao tumanyinga yogenda takobera na ina lyokumanyikana matenga na nene mono nelfa gocha gwando lwa seti abantu balinga batengera ko ba seti bege tali go sorry ekerongwa tole lieta lyo manyae no muntu igo so asomoro berwensakia tumanyinga ngayoro tugwatia ase imambi ya bwana korende na mange abetera kwa nakigwari chikorigoro asumujumbe gwipunge ya West Mogirango Steve Mugaka abete gago genda maminja ninga na imura igwense Dr. William Ruto anemono ase abete gakuralinga nige University ya Nyamirira bege kwa gato asense meria ya kyabonyeroka kwana nabaliki bamangana maya asama gacho CDF West Mogirango imeyumuchie onyamira nigo abete gawotebanga nigo alichiko ligwenda kubwatibwa anemono ekero gechambukiro kende gyonsi gekoirwa anemono ase abeirega otebanga mbachikobwatira na bunabarai asokonekinga ngosira bare serikali ya Kenya kwanza wekirania abokoleri bwaye asabamenyi borogongo rwa gusi yamtwarango nare yumubunga West Mogirango abwate amangane president yakwanete igoro ya Kiabonyoro na mangana ari bosa yekwera president tetebe tikende igogerere twe akabeki kwa mangana monwa achete ko batigeranga hajo president terweti university Kiabonyoro na ende Kiabonyoro te ko university egekogera Kiabonyoro gere a scene of crime as 100 million shillings cy'abantu banyamira cyeyibeirwe ntogwanja naende kibese kinde kigende ko iberuororo unabarubirutie
umuroberi bunabarai na Commission of University Education toroberetie ba process ye keregento igoro ye university batoe outcome engineering outcome chokole kasi president tebu atinguru chioko tebangi university iragochiga ntobwate katiba Kenya ga ntobwate machiko Kenya ga ntobwate procedure ebintu bikokolerwa. And I dare say inga abantu banze ko behave njere kabireye egekwera. There is no way, for example, bono Commission of Higher Education yera icheto tebinga inga asabate ba university ko bekunkia bonyoro how esa uli president yakwana Kenya. Let me tell you, Nyamira County Nero ibwate the best performing Chief Justice you retired emeritus. Naba wakili tubwatega a top brains in the Republic. Ntotageti koewa a university crooked in Nyamira. Iwo tutageti a university piwa erosiria through the process of law ego chigotenena. Tingo ikaranza abuno mochumbe li chumbe so meta machiko mumanye ko nyigolie university borogochi mubeka banororo bae which certificate ge koiruko tini ngente kenkero siri according to law. You have wasted our children, you have wasted our professors. Amanchumuri on DZTV oyino mubunga West Mugrango Steven na mugaka tabanganye ereno mumanyi very chiko ndi county Nyamira no abamanyi very chiko abange bakuru aba wakili bakogerera chiko bana ntori bochu wanchira na tinko manyanga ningira yokwanera nemone buri mkwana jumubunga West Mugrango nchege ntona tebanga aidha ibine birengere biyaye anyari toko sanga lakini kitora tebena na ke university kia yabe tiki kuigurwa ndonsi lakini ase county yabe tiki urnesi jinsi mochiri cha Nyamira tigato ya baraibaito chinga kichinyororo university yu enyarege kwagachwa asengenjo bago chikongusana na gosokoreta chiburuburu andake university yu lyo tirego chikwagachwa se chinse mechi ko bana bale gwancha baba batwara elinde asengenjo university kera agachwe andonse se chinse mochiri cha Nyamira abantu abange mbabe bakonyore faida kororo gosaba onchuruli abange esengenjo bono asa yu achire koba gakoba anene keigo elinde aba onchuruli baroro bakorigasi ya ngana ekopake kwesoki bene asimambia bono neringa kuikira bono abarayibonsi kurwasi county ya Nyamira na nyanga to abeto kobaranga bare amono murayibonsi Dr. William Ruto baraba bako iwana na anemono ase university ebwenda tekobera ekera we gona abeti ngoro mubunge olia okitutu masaba Cliff Ombani kisero nera kwesoki bene tabanga no eninche tinaba kingo isaneka ninchira omuroberi oyo university obete goko rosi wabose ase university abete gekobeko ase ningana egwendra teko genda komorikerwa ase kubwakare na boigo ningana togusabanga babe bakobwati boigo lichiko telichiko libwati gwe ase ingane university tigemero beri egwendra te ebege kubwati go asogone kinga kiroyo mungu isanikale bene kolende buna kwabero kwana ingane eringa aba kimara chiko kunsanana nigo university yeye eranyorenga tirigo cyo kwikirana abuna egwenda tasingenjo tali entunde ntangani noe ntu abeta koranga boigo ekero kwabo kumuyo atebanga asali yanga atebanga a sin of crime neli asingenjo chibe sansiro chiabege tukurwa sama tuko amaiga asugo chakyo ku university nsemeria kyabonyoro no koranga nchitumikiri asenchera erendo ngena kyo koranga akobaga kurubiriro byaye anemono ekumanyanga tigango butukibokurwa anemeno chibe sise betu asintunde lintangani na ichiabete chikogenda elinde kone kinga kera chiko chaki wango chaki gwere asikero yomo abere gago isaneka asondo mwanchu monize TV company eri bose company eri ya Kenya Power nigo yabere ko goli kwa na kinga ngwekiraniere estima asinse mochionzi ase omochia olia okeroka maiga yokorosi gwa kwe enseme yukoba municipality maiga ye posti yestima akwanyoka nakogwa emambia yerichuko legoro egenzo abanjo benseme yo batabete bakogokera kigima orobotro beto kwalingwa umusakito mangana maya kulika okara chingaki obwagachi bwebara nene yemanyakanite na Backstreet bogendrete miyo muchiga okeroka nigo lituko lya lero estima nene omuti w'estima onyareka bwo kwanyuka oyo oirera chigwaya kubutoka egento yaturubania chinguru cy'umuriro imeye chinseme chiga cha keroka lero
nigo kiaba egento kyo kumisana kare twanyora muna aba estima nigo yagure pa ya omote westima ugure nse nechiwa ya chirense, na hiyo ni hatari sana kwa maisha ya watu wetu. Kurenganamo na Richard Japanese uyuru munyakirogo bwabonjirire kurwa sorgongore igaru muchokero kana boigo omurayo nyumba 10 nigali rire bokongo boigana kujibulia kampani ya Kenya Power kwani kimunango sigasigira bare mangana ya igamo cia bano bwangoli kalioko leta ama kweli twarenga gusaba Kenya Power munie pare ko yegendrete korosu bateme barusie mete eri para elinda bananchi banyore epare eramwingia na ndi ba make sure muna chiwaya bachibekire munere kana chiaba igongo saba Kenya Power. Hii ni hatari kubwa sana, wajaribu bateme kabisa barusi chiwaya echilinda bananchi banyore obwene bwabo. Nonyina bo Japanese nigagendera ko bagakubura mu contract yo kurema epare yiga kwani kibuna atari gusalia chinyomba cy'abantu igento kigendrete guturania ubonchiri emijorgo nkoriga rwakeroka kero no musada twetwe tugusabe contractor era the site ndoje mbuyagendrete korosia lakini hata basa ko sali chinyomba cy'abantu kuno komusaba tokomusaba lakini asepare da kirete tigetororo umwelio ye nigaburirie dishirike ligari ko bwato komorero lya Kenya Power kwene kyabuna ngosegasegera lire amangana ya chinguru cy'umuriro imijorgo ngorwagusiri kaliokoleta sale nego cyasaba onchiria na bali aba begetogosemere kwabo ase chinguru chiga cy'umuriro korugoro butuko bwa igoro osebo gukira rero nigo estima yas bora kero kenkima igona asale nene so mwananchi owetero boko munobo na mono muna bono uchumi esale gete igo tugusaba Kenya Power taliga iguka lakini ositia sechi para chikorosi unaende bune mbure gotuga bakorega asiere bwango naende ba make sure bairani richi wachiabo mapema naende ba make sure ne meteri agotire bachenji babeke mete eremenya osebale chi concrete elinde tonya kwa batogo twale estima etari konya kona cheka ofyo aigakeroka ginko reporter getaseni kya wanjete kya Ndizi TV inche konkuru kwa Polycarp okara antu murigelia Ndizi TV nigo nkoba tokumanyinga nigo orobotiro betukwani wanu musakito gwamangana amajia Polycarp okara ojo obeire karo kwanera anemono amakungu aliamenyi vorogongorwa keroka bagwetera anemono chinga kiechi eparende tukuli mwa ase ensemeyo okoboro gwestima siga kirige tambe asumu chunga bunori noko bagokwirira asara ere enene timadira kwanera anemono igoro yengane ekinda tebenkiringa bono mnabasabirenga abantu bari bomuriro banyale kurigereria sengencho etogosabanga muriro itobatio okuumiza abantu kyage yune ngana yaringe kogosa sana ekiagerekero umuriro uri kugwaga rito tebenga no gwete nande chiwa chibwata na gusina bayira chokoleta asara nene asenseme yiwe gose agosiria magima yabange ngobonera gusaba andake abantu bari ba Kenya Power abanyare bakurigeria umuriro uyu asengencho bira muriro nindenga abantu abange mbachandika se chinsemecho nabo igo kiba kuri mase para bagwente bakwana kinga nko babali maiso kigima kiba bira korobo kungubuna boli baro kinga e-post ngotire ko gomba one tabaranga Kenya Power kinga kicyabwango baba kuyusukia ngoja bari basukiye mete okero barabe bagusukiye mote bikali koleta sara enga buna ejo igobona sensema yende ni gotoro chinga abanyanyimbo bachakiro botukibwa ime maega baroche probox yabwate achirungu ne reflector ase bagotebanga mage ase umura sabari umura ibwense bire mruto yegendrete ase chinsemo ime rogongoro gusi ase abamanyi bakitutu chacheno tibesogete bagotebanga andake abantabu nigo barabe aba Geoffrey Asanyo oyobere okubolia ekirubo kya obojumbe ase chinsemo ime yagitutu chache kurende nigo omosi bidio kisi Central Isaac Kigware ate abanga nigo ayeneketie egekora ikyo. Just confirm that on 13th August 2024 at around 17:00 hours, police officers who were on patrol around Ndarajambili area intercepted a probox which was carrying 25 rungus, 24 unmarked yellow reflectors,
the motor vehicle was taken to Kisii Central Police Station. The driver was arrested. The motor vehicle is still under the custody of the police, and the driver is still under the custody of the police. The motive of carrying the rungus and the reflectors is yet to be established. So the matter is under investigation, and for the purpose of avoiding to jeopardize investigation, I don't wish to say more than that. Mwanchumulia Ondizi TV engana yogo ichani kigima. Chirungu babwate. Imaitenga makombe bale kuchikorosi kobekera maitende swake. Amakombe ara yarende nyabate birenga chirungu na makombe bale kuchikorosi chi reflector lende chiro chie. Maitenga lokora byumugondo nakora tokinga nobwate bintu. Anyway, lakini ne mwanchumulia Ondizi TV tukimbo wenda tabakorwa sobwa gari. Sengenjo abantu kunaba twabitokora no engocha ekera mandamane abagasai bari tegoriya genezi. Abantu wate chirungu ne chi reflector kunaba. Asigo n'abantu baba turubaniyo molembe baba bakoreta chibura buri tari kindonge. Asusa bangati gogo tukibo bokoro obwagwango kigima. Abakagura bonso bakwirerwa igitambukiro kyabena lakini ngendo chinga kyabete koba ikisekene n'abanyimbo mabete bakamunaria montere bagwiriri imatenga nachikoro ushahidi isaine tabata kone kinga obochuki babero korwa sobwa gare ibindi kumanyanga inki kyalenge ekenene kyabete kwireranga abantu abo babere bako obanga bagotwara chimbwa chingabunecho nabo igo mwanchumulire no naye utarachaka ko ire gitambukire kyo andake maybe ko iruka besa isko gali onyare gukora igo kare boli ngandake mutwa urachikobeko byara ningo uratigare n'abana bago gose ningo urakonye family yago igo bono egent kende gyonskiryo kora kare boli ngagukimutwa ngakirabe yeah askondo mwanchumulire TV to goskabo sinigo mochie Eldoret yutoka ime yense ya itoya Kenya county ya Uasin obete gokorari wa koba umuchie omonene namba isano igitambukiryo umurai wense Dr. William Ruto betatebangani okirabe gikwirira ugonjirya komochie oyo asebo igo chinga kityo nigo abagosorie bali babete bagokora buya ase chimbero chiria chia Paris ime ya France babete bako ewa ebiegwa au bakagokero nabo igo chingerwa ase enchira ya bene chingaki umuchio yo orenge gonjiriwa nakobanga no muchie omonene imense icho ya Kenya aroboti babete roko ariganibwa numusaki oitobo manganama ya Sama Miyenda nase obugatagati bwomochie bwa Eldoret yogotoka ime county ya Uasin Gishu. Wananchi wa city ya mjambo magayo gukora etaro ya magendro ya matukata to ime orogongoru wagusi nigo murayibwense Dr. William Ruto anyara kobaga gochaka etaro ya magendro sorogongoru wa Rift Valley asadit kolyalera nyara kobaga gonye chakera ase county ya Uasin Gishu omochie bwa Eldoret asanyara kobaga koyokinie kerengo na koba ACT. Na leo mnajua tumekuja hapa kwa sherehe ya muhimu sana. Hii town yetu ambayo imekuwa hapo nyuma ilikuwa municipality, lakini leo imekuwa City of Eldoret. Na mimi nimefurahi sana. Hapo mbeleni tulianza kuita hii city the City of Champions. Si ni kweli? Lakini leo tumekuja kuthibitisha kwa sheria ya kwamba sasa Eldoret ni city. Ukwana chinga kicho mayego yoni gomora ibense William Ruto agokeire okobwatera no gwikirano kwanyare kobo kwenekiwa amona babwatani asomo cyo Eldoret gati abo abaunchoreria abanyarire koba bagotinya obokoreri bwa butambe na kwenekeria omochie oyogo kiniwa ekerengo. You are the people who have made this Eldoret today to be a city. Your enterprise, your energy,
your creativity, the business that you do, what you have done to this great city. That is why today it has received the honor by law to be the 5th city in the Republic of Kenya. Gukwana ni goruto boiganya leko bakoburia babwatani a kurwase umucho Eldoret banyare ko bakwaterana ilio gotinyo bokari babo tambe a somucho yo na boigogo tuguterare omoikabwe chisegi no kongusanana amaberere ya kisiasa yenyara ko bakwanekigwa asensemeyo asama tukabwango iga. Ile kitu moja mimi nawaomba tuchunge hii city. Sawa sawa. Hii city isifanyiwe fujo, isiletewe vita, mali isichomeke katika hii town. Watu wa Eldoret mnanipatia hakikisho kwamba hakuna mtu atachoma hii town yetu? Hebu nione wanasema ati mnanipatia hakikisho. Mimi nataka niwaambie, the spirit of destruction, the spirit of violence, we do not want that spirit in the Republic of Kenya. Igorio korosiwa gwe serikali yoko bwaterano bwamo nigo William Ruto anyara ko bagakwegerera igitambo kirekyo. Nasema juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote pamoja. Nimetengeneza serikali ambayo italeta sura ya Kenya pamoja, pande zote za Kenya pamoja. And I have said it comes a time in a nation when the interest of the nation supersedes the interest of political sides or the interest of individuals or the interest of leaders. And that is such a moment that today the interest of Kenya is greater than the interest of any political side. And that is why, united, together, as a people of Kenya, we want to journey into the future. Ogukini wako mochi Eldoret koba esiti nigo nyale koba goikirani umubaro bwemechi etano imensa ya Kenya koba emechi emenene gusachi city gati yabo omochi o Nairobi, Mombasa, Nakuru amone yende. Kuripoteri Ndizi TV eliterane Josephat amese. Anchumurelia on Ndizi TV to sabu kwa birwa singincho nigo naba ngote bano roboti ruwaye sam yenda kurende onigo roba rukwali goniga roba turukwale ni wa nere Josephat amisi kurende ensemu yaye sam yenda niga betebe batwale ni roboti enemono enchira abanyanto kinaba minyoki ebiata babete bago aliganirwa asi umuchie oria o Eldoret kango turarango naralia yabete kwene kigwatinga kibabete wikiranera asi umuchie oria o Eldoret. Omorai bwense William Ruto ningo asanga nababwi bechigosori chia Olympic echio chia korekana ime ya Paris egotoka ase ense ya France. Oyomo nigo asoa ase omoigoywe ase Kenya yebwera chimedali 11 egati yabo chithahabu inye. Kenya ekaba namba 15 na ibere egati chinse chionsi chiarenge ase ekimine na ikyo. Kwana imea Eldoret yimanyekaine buna Home of Champions. Ruto nigo aba kirambu yamono abamnyokiabwe ase okoirwa na konyora obowi. This morning is a great morning, ladies and gentlemen, as I receive Beatrice, Faith, Emmanuel, Kwemoy, Obiri, and all the good people. Today I am extremely happy, delighted
to welcome you back from your successful mission in Paris. You undertook the calling and understood the burden of shouldering our collective aspirations and dreams as a nation on the global stage. And I say, you did not disappoint. In Paris, our athletes once again demonstrated to the world that when it comes to endurance, determination, and the unshakable will to succeed, we are at the top of our continent and can match the best anywhere in the world. Nigo asaba abakenya gucengera abamnyokia buna koba esiko botambe kunyura gucengera amaya aria aenekiwe ase ense ya Kenya buna enchere yemo yokoba omoyo bari berure kokora omokia. I want to persuade us as Kenyans to celebrate our successes. We are a great nation. I know we set standards, very high standards for ourselves, but I also want to dare say that even as we set standards very high for ourselves, let us remember to celebrate our achievements. Kinko reporter ya Ndezi TV, nchenkuro kwa Sam Miyenda. Korea Ndizi TV oyinumora iwense Dr. William Ruto anemono ekero abete gakobali gani bene abamnyoki ebyata ababete bako ya NCT ya Kenya elieta twakwanire omuchie o ento jamugei mise no itube kwaziti ono kuikamana ntoni kutikoyana anoge ngonyoro mundo korwali ngatuko city tuko city ine ngana ya rengengi ya kigimana nengana ya renga is yengencha sengenche katoro chinga kichiria amura ibensubire mu tarenge chinsemo chiricha Eldoret niga umenyi bari barenge no mogoko monene kero baro chinga number 1 yabekir kubekerango keringa gie city nande yakabere ngaba minyokiegi yasa no barenge bakoraki bakwegwa okwariganirwa kwa bukororo igobone ine ngana ya rengengi ya kigima nande zinga pongezi sana saba minyoki bari bachiete skogari agoto present muna intoba Kenya nigo yabete koba inamba ya mo gongorwa Afrika nambo igo ikaba namba 15 na ibere ase ensengima akoranga igendu kyabete gutonyora ake nelinga tutabete tugutwara kigosori kirishinze kinicho cyatwara mate twata kwara kigosori cyugo kumia ase ekemiro kirya Olympic akonyoranga abantu bakwakibira bakoribira uni okay abo nabo mabwate no na mauga Kwenye kuna Kenya kwa kigosori kirishinze twabere gutwara ubumanyi ndabanga no murobere yo CBC yabano baba basomi no ne kigosori eki kigosori cyonzi ari abakenya tutokwenda kumnyoka irangi nde tukonyora na ndundu bwate kigosori kinyinge nabo yo Kenya naberabe akabuyi nawe go mwanchi muri gutamba twakatanga ujumbe yawo gwatotumira gaiga ayemase mumuna leto atebanga lero twakwanira mange ningo kwa bwene togotebya pole gusini ngo nkiora atebere gori muraibwense ko bachinsemo chiricha Eldoret bono igona bondo chinga babiri batatu basoire imeyo morobiro on Ndizi TV News Digital eyure Facebook asangana Rafael atanga tuned in from Kisi Bonchari Bogitariana ama kwani yagende simama Mary na sister Melvin Amos ondele atanga watching from Ogembo alafu nindo chenganere Lydia atanga Korwa Nyanza kya monya Mira County niko ndani na Fred Victor Joshua Alvin Fred Geoffrey Ocharo na bande abange atanga nobale imeyo morobiro wensa kya na wego Dennis Mogaka agatawanga niko ndani Korwa Ngoko Soko Mjinga pamoja Dennis Onyambu atanga following up na Dana Ogaro agatawanga watching live from Kisinyaura asense moya gombara bya babasore imeyo morobiro wensa kya tuned in present from Kisi Bonchari Vigitariana makwani agoje ase mama Mary Bonchere moyo na my sister Melen Kirugo ali Kisi Bogituba masaba egetunu kyabaroki ndochenga Amos Onderi Korwa Ogembo nigana tukubwatu morobiro wensa kya Rafael Ogugo tuned in from Bonchari Vigita obere Korwa makwani aya ense moyende ndochenga Auchar William watching live from Sensi Kisi Unelo moja tuned in na boigondo chinga
Joshua Mbuyatirimba teba amen ase kibungo kwa basomba ase mambi yabon ligaba konyora obosemi wa bene ase emambi ya abono mwanchu mulero ndizi TV kolende kera chikuraga ensa yemonenusu ndobe togusanga nabageni baitukurwa ase ekyombekeria ya achale Kenya animono asrauto kwanera obwene bwa wana naboigo entira tokwenderete kuba tokwane kinga nkuba tole toko orwanerera abana nabo kurwania animono asrauto kumulikira emeremo kiye bana batabwenderete gukora ase emeremo ose ase ekerobare ase umutimo kwa sekera chikoraga ense yamonenusu ilinde kwimanya amange igoro ya bana na inu abana imambya bani matenga bange baino nigo muri ase rusa niyo kuba tebinga ilinde kumanya bwene bwino ndate motengere umurubiri wensaki akira chikoraga ensa yamonenusu omanyenga ninki ko tabwenderete koba gogo turasanganere Daniel Mumanyi kurwa program yo kurwa asikembekeri atal Kenya oyo mu program officer Morrison Mugoya oyo tenete amangana arengere kisemi chia bana asikembekeria gia achale Kenya ase emambi ya abono kulendo mwanchu mwezi TV unabotambe ntunde akabere na magazeti ase nabe nkumurikira egazeti ya Daily Nation nawe gani benkulilia egazeti here The Standard tubasa gusuka tubasa konyera usekonyegera ntobe tukwirana asigitari igitambe tobe tugosemya amange na gusanga naye amange tengera Ndizi TV na bubonsu mugusi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Arthritis ni broad topic. Lakini sasa tuko na several types of arthritis. Yes. Lakini sasa tumechukua ile arthritis and in affect many people worldwide. So tukiongelea osteo, osteo itself inamaanisha bone. So tukiongelea osteoarthritis inamaanisha ile disease, degenerative disease yenye ina affect the joints. Being obese is one of the risk factors zenye zinaweza kufanya nini predispose to this kind of a disease. Omwanchwa omurigereria gwe television ya Ndizi TV nabo igo omurigereria bw'umuroberio bw'ekeumbu asegeka ky'emyaka 3 nigo kwabere gukurigereria umuroberio bw'ekeumbu gochakera chinzi isato ichabutuko igo ikachinza isano ichabutuko onye nabo guchakera wiki gocha chitariki 15 na ibere cy'umutinyo gatano gatatu omwaka oyo umuroberio bw'ekeumbu nigo rachake chinza ibere igo ikachinza inye chabutuko Yoranga somoroberio bw'ekeumbu nigo tokoretera abana siasa akurwa chinsemo chonsi kaunti ya Nyamira kaunti ya Kisii ime ya Kenya na bwego chinsemo chonsi iridwanyara gukwanira igoro ya magenderero na bwego amangana siasa ase chingo kicho chonsi orobono twari tariki na inche John Kibati iridwanyara kwemanya asabange ime yomoroberio bw'ekeumbu. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba,
akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Asegati yaito ntubwata abantu bali n'obalema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ebyebwa mbasomete naboigo mbatagita amabaga ase emirimo nakubwatisibwa ase obogima bw'ekira rituko inyura obolema igoro bore inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omurubiryo bw'obolema ase obogima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo eliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali n'obolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yaito chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi omuligirelia bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko ase mirubiriyo yaito yonsi chinse 24 bono onye kendegia korekanire ase kenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye ase simiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime omwanchu muligirelia bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuligirelia television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi Ubuna butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba iby'ukoni asiduka okwagachira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yarogonkorwa gusi Ouru Superstores Limited buna bono konya barinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge konya bari iki cyuma cy'ukwagachira amabati
chimabati, imisumari, chisimiti, chirangi, chisengenge, chiwilbaro n'ebindi binge. Nigo bagukubugorera umusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwandonsi Asole ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Uhuru Superstores yonyolevi. Enyagetari ya Ram Hospital Kisi nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro. Abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient, MCH clinic kose maternity, na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Gobwenya bare omuchando bwa maino, bwa maiso na boigo amangana yebirore. Okubarwa goke no kubarwa okonene. Boigomba bwate eduka ya mariogo. Ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye. Gwancha bare insurance chikobwatia. NHIF, AON, Minet, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari yabo ya Ram ange nekigambiro ya Kisi. Gose nabo wakesi mwetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisi. Health first and health always. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiri gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli gudi lyansekegima niko bakonya ebintu bunabono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka na bwigo ni chire cyo gukorera ubonjirya mbabwata chifridge chi bathroom scale, chi cooker, chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima, chi microwave, washing machines, chi TV, chi hoover, chi basi, chi dispenser, mbabwate bibarabara biri byugutira yani fans, deep fryer, blenders, chi heater, table burners, nebintu binde byo gutumeka estima bunabono, TV guard, wall brackets, chi remote, chi battery, chi inverter, chi socket igatie bintu binde ebinge. Boigo, ntubuga tumurubulyo oli papole pole, asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora, weka wakolide, inyura, asumurubuliga, ama chiko namarago, kubwatiwa. Niko bago tuka meyumo chukisi, asenyombe manyekante na Acacia Plaza, ground floor, Garnet Electronics, iye nidu kore igene, ase bintu biri bigutumika estima aserigurire nsekegima. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobalema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwokwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakaseri tuko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo bantire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi ya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School.
no mwene w'ekianga kya mitumba kire ky'abaana amo n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyang'e bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akororobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tobone ganto introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha sama Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sama Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kire number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyomo cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia waseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Kisii Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobokoreri au iryo koenekeria afyenkia. Ngorobarobokoreri buno koringorwa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy. Ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute, Liason Group, Madson Group, KCB, Area ya Cooperative Bank, Teacher Service Commission, CIC Insurance, National Police Wase Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boygo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara nestejene ye Kigali egoroba entangani. Asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health our responsibility. Supermarket ya Kisii Mattress irimi y'umucobusongo nigo bono yakorenteire ebintu byo gutumika nabo igokonia asiriguririanse nabo igo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushi bw'okuruga si diaper ni tissue kisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo ibikoroto boigo nkonia bale ebintu binde asenkera ya retail byo gutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics chianga chinyange chibagi chikapet ebitanda n'emito nabo igo chipillowcase mbabwate office furniture cookers fridges and freezers table banners toaster ovens and microwaves dispenser cordless kettles washing machines n'ebindi ebinge batalire ime y'omucobusongo Kisii Mattress Supermarket, the only money saver in town. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Ontumurilia Ondizi TV ugwane bene ase entunda yende entunda ya kabire ime yomoroberio wenza kia ase ngokubango kumanyinga nigo abageni baito aberekerana ase studio torati kusangana barabo kirachi kuraga ensa monenusu yabono mambi mbagani kia torati kusangana barabo ase mambi yabono ntomugwate ma Daniel Mumanyi oyoro mu program officer usotenete meroberio ase kyombe kiri kugerera abana ya a child Kenya igo Morrison Mugoya oyore oyotenete amangana aringete chisemi ase ekyombekeria ya a child Kenya asura to kwanera anemono igoro yemeremo eria abaro kigwa ose abana batagwendereti ko bako egwa kibare abakena boigo ogotererwa kwa abana ase tumatinga umutima kwekero gocha oba abana ngoko ligubare emeremo emenge yende korokananga teri meremo emyamba chikogare yana gotumanya asubwagare naboigo aibuno mwana no bwana tobe gotengera umuroberio yo boigo asingenjo nigo turabe to kumurekera obwene bwao naberange kwa naberabenga kwa bero sombi go ebitugi okatenga na okonyo muibolio korende tumatinga emereme yoko nyakoegwa yokurabi emechi yabantu turamanyanga emeroberio emereme yo ndeta koegwa norenga tali mereme yo bwana ndeta koramba chiko tugare ya asobwagare yenda gotengera umuroberio wenza kya ase emambi ya abono korende buna botambe ni otokoba tukumurikira amagazeti ase entunda ya kabere iyo umuroberio wenza kya ase nabengo chaka ni gazeti ya Daily Nation ndochinga nigengana emurikire anamono noko chigo sekwa wechi sukuru na bwo University menzi cha Kenya maiga ya borokia ananamoro gutira sebyo bibiri kubayegerera kuraringa nigo barachi ochakia omugiro obene ase etamu ya gatatu ase omuriki omonene wekyombekeli yage kugera aborokia ejo school cha secondary kupeta akelo misori abirote banga abaibuli inotigara na abana bayino ase chinka asengenjo nigo turabe tugutwara omugiro omonene gochaka tariki emerongevere na isano nemo ase boigo ingane nige murekere asubagare epeji ya kanene peji ya gatano egazeti ya Daily Nation boigo ngana boigo murekera subagare nigoro yogoncheli wa komochi ya o Eldoret korwa ase okoba etown wika ase okoba omochi omonene bo city ase umuroberio obeto kwekeranwa no murai wense Dr. William Ruto richuko rigoro ensemo area ya Eldoret Sports Club ase obono Eldoret irachikoba bose orachikoba omochi ogatano koba ase emechiere menene ime yense yaito ya Kenya boigo engane nigo mulikira sobagare epeja kaone peja ya gazeti ya Daily Nation ensemo yende nigo abagwatani bo murai ensemo area bose omokonyu murai wenseri gadiga shagwa babeire bakogoria umurai obwenso mukoro Uhuru Kenyatta go soki bene nago kwanera okobosoko boko kwa enkoro anemono igoro yechinkwana igati umurai wense Dr. William Ruto no murai bo muguri wense miri kwa miria serikali Azimio Raila Odinga epeji ya kabiri gazeti ya Daily Nation nige mulikirete anemono buna omuchie oria o Eldoret obete gogonchorori wana go chikoba omuchie omonene wense ya oseko omochi omonene gatime chemene omochi ogatano omonene ime yense yecho ya Kenya asebono umuroberio beto koni oikera no numero bense Dr. William Ruto na boigo omokonyo yerigadiga shawa na bagabana bande kurwa city county chionjokana ine umochie olia o Eldoret ose county area ya Washingishu bunoroche numero bense Dr. William Ruto no mokonyo ye ase akoboko kwa ye okoboko kwa woko na boigo ase abetega como area Julius Kitor yore omunya kirogo we municipality area na anemono again tukiria koro kinga bono babere bakoba city of Eldoret epeji ekobwati epeji ato oyinumura ibense Dr. William Ruto ase abete gakoba amonabara ibande tinga kitiri babete bakoena na libara bene gocha ase Eldoret kuchikoba city aturtinga naba governor akorwa ase Chingongo nabo igoto karanga omo solicitor general Shadrack Mose gatia bange babete bako enana
Osaba koroki bitabe korokinga nigo babete bakoba the city of champions. Toske busoika sepeji ya kane nigo kwanera anamon ingikera twerera chiskuru ne university bono gochia gotaigurwa as entunda ende bositi tigwerirwe bosiegwa ngo kwatakananga ne nokoralia kwebyombe biri bikwegerera aborokia as chinseme cyonse nabakori emeremo ababere bakoralinga nigo barachigutwara omugiro omonene as etamu endego ngo kwatakananga ne serikali otaikirania ebirenga okogani kwabo babete bakoralia boigo ensema ya borokigwa bosaborokya bitu chiriya Teaching University imeze ya Kenya nigo babere bakwe murunganelia anemone University ya Moi asugotakanwa tibeza cyabo kiri babonete wakanwa ase egekakere egetambe epeji ya gatano igazeti ya Daily Nation nigemorekerete anemono ekyombekeria gya kupet kyabete koralinga ngeta komugiro kitariki emerongebere na isano ne mu mutinyo gatano na gatatu omwaka oyo ase ono babendete kwe murunganiryanga neringa eserikali tarikirania okugani kwabo anemono ase obukinibwa kwebirogo kwabo rokibwa chiribu mone merongo etatu obatabara okinibwa ebirogo epeji kobwatya epeji ya gatano nemo igazeti ya Daily Nation nigemurekerete anemono igoro jomo soyali omwana wa serikali bosumo DPP oyobereka gosaba na kwa uli bagalia bene eligo chia komobeka biara David Kimani Mushiri oyogendate kuligwa kubatekananga nigo abatebekananga niga beteka kubura mayaga yakwegwa ebonda asabwa tama mocho yoko vanga niga komochigwa aso kagerwanga niga ibete chibesa chekerengo chi bilioni eyemo nuguta isano ikyo abete egako withdraw kurwa si account na gotoma gocha seti account chinde engana yabere gotiga abantu abange bari na mabori nkyabetekirania amamojo angabunayo epeje kubwatya epeji ya gatano na kabere ni gobona abasani bose ababwatani bomukonyi bumurayi bwenseri gadiga shagwa babere bagwe soki bene na kobolinga Uhuru Kenyatta abegagwe soki bene na ko kwanera anemono nkoko bosoko boko kwa inkoro kero igoro yengana yabere korokananga nigo oko obwamate wa bosoko boko kwa inkoro anemono aso bwamate gati umurayi wense Dr. William Ruto no murayi wo bumbolebwa Azimio Raila Odinga boniga bere koboli bene bakora wa no mugavana we county area ya Nyeri anse ama Rieta Mtahi Kahiga nigo babira kubolinga tigabe gawe sonki bene nabo yokwanera asubwa gale igoro jobo amate ogwo egati yo murai bwense no murai wo bomogolibwa Azimio Raila Odinga protegete asa ya molikira gazeti ya Daily Nation epeji komi gazeti ya Daily Nation yomurekerete anemono igoro yokunenkiwa nabo igo amabolio abata kubolirwa kinga kichiria aba omo Inspector General omo Chore Douglas Kanja abata wekirana bosio we ebunge anemono asabeta kubolirwa anemono nkiara abega bakora anemono kwanekinga amoncholi aberega koba ase secretariat y'abanyanyimbo asakwandete amange ali aligetigo chokora asabiga abata konyara kinga mu asokwirane ya amocho ose amabolio alia arengetenga ngaki iyanya lekanite abantu bakaba basema gimabo asentera yo tukanu kinga kichiriya cyukurobeka nabo iko ne kyombekeria ko robotuki obwaime nabo kumulekera abakoreri w'abanyanyimbo aipo kebere gosoki bena tabanga abantu emerongo etano nigabete bawusiri amagimabo kinga kichiriya cyukurobeka na weke geke golikeria ya Gen Z epeje yekomi onachukira omwali wo kumulekera amagazeti ase osema gazeti yane ya Daily Nation ase emabi ya abono boigo manchumuliliani benkoligeria egazeti ya The Standard ase pejentangani ye gazeti ya The Standard iringana lireto obolitoroni gegukwanira igoro ya Kenya gose ensema yeto ya Kenya niga mafuta yechipikipiki ne Kigali abwateli igoriri nene nabo igasensemo yende gukwanira nga igoro yoko chengera kwa abaminyoki bali bachete abachengere tu igoro chinsemo kiri cha Eldoret
Togoska sepeji ya kabere ime ya gazeti ya The Standard nigikwanira igoro iyo gucengera kwa baminyoki abu yarengeri tukulirire igoro stwaro cy'umurai wense William Ruto na umukonyo ya Rigathi Gachagua baikirane tiororo ase ukubacengera abaminyoki bari babete bakominyoka ase achinse amachiri cha Paris korende bono bakanyara bakobwa asokobeka Kenya kobanambe yemo ase Africa yonsi. Togos kama tuwa sepeji ya gatato imeye gazeti ya The Standard nikiko kwanira nganigo yari ngomuko komonene no muchingo omonene magega y'umurai wense William Ruto goikirana ari chinsemo chiricha Eldoret gochinja Eldoret koba town insinini korende na koba city abu esibawote manganigo yari namba isano ase yabete city abu echimochi abo chiremna Nairobi Mombasa amo anechinde chinyingi. Togos kama tunigi kwanira nga igoro ya EPRA akokana amachiko korwa ase ekoti igoro yoko kinigwa kwa mafuta asebata birenga ligoli elindi beligoti na igo mpaka ekine kyo kyabeire yekunyara kego gotegererwa. Nabayiga asandi nigo bawotebanga goika aligoli elibatebereria mafuta elibatetenga okurusu kwebango kwa mafuta ase chishiringi isano na ibere chiko chikoba igo mpaka goika ekine kyo kyabere kego tegererwa elinde igokorerwa obutukimono nalyo lichibu linyale ligotoka. Togos kama tu ase gazeti ya The Standard nigekwanira igoro ayo mo Inspector General Douglas Kanja uyonyaretiga ko oligwa amaswali amange magega alengo asarenge obwete oko unengi gwabo igoniganya to kuboligwa amaswali amange ninkikiageretenga ekero akurubikana kuri kwa basaye ba Gen Z ninkikiagerete basigali mbachieti kusabanya nyimbo mbachieti gotwara okubwa gokuba tanga gosoa igaria ase parliament. Togos kama tu ase gazeti ya The Standard nigekwanira igoro murai wikiama kilikia Wiper unyarita watebanga andake matuko make igo murai mukoro Uhuru Kenyatta nabo ogotware meeting amo neke ekiama murai ODM noreo Kenya kwanza magega yaba waziri banyarita bakorusi gokoro ase kerugo kerika ODM gochiko bana kirigia Kenya kwanza bogo mwanchi umuliriri abu ayunaro aligereiri mange ase gazeti ya The Standard korende koragani kwemanya manga ase gazeti ya The Standard nabo kunyara kugura gazeti yu erinde onyare kwemanya amange ire buya kigima omonchu omoligereria ase kolene nkomanyinga nigabageni baita baberukirana ase chi studio cha Ndizi TV ase torabe tugusanga na barabu igoro yobwene obwabwana nchira kia abana babere bakunerirwa obwene bwabo nabo igonchira kie ebwenda jakobage kwene kinga twabeire tokoranga nkochikongera tole kubarwanera astra tugusanga nere Daniel Mumanyi oyoro mu program officer ase kyombekeregia a Child Kenya nabo igo Morrison Mogoya oyore omo education programs officer sekyombekeria a Child Kenya asibara usangana intwe asobwagale asikagitari egetambe wego mwanchumuliye mna botambe tokotebanga andake Ndizi TV nero bwansubo mugusi asogotoma ujumbe yago nigekobanga Facebook Ndizi TV News Digital nabo kunyara gotoma ujumbe yago ro emaseye mona bayigolero emambi yabono nale gwancha gukwani babere batato asengencho yumurobero bwensa kyango cyakano mwari mupito ro chinsemo chiri cha Kirwanda no mungino Naomi batware amaiga emambi yabono ne kinyorokeri gyonsi kyabonyando naboigo ase chinsemo chiri cha murinda nkwani umungina nere Sabina Mariari nabasani bonsi bali babere bakoba asa ensakya naboigo twabere tokoba naino ase chingakie chiga bono igani nchengo teba okoeri kolinde go cyakera eikego chantutwale nganere o Frida ogo chikoba aso morobiro bwensakya kolinde nabaganeirie chinga kichingi yampaka kero kende kitonyane kumirana kolinde kumna botambe tomocha aso morobiro bwensakya na indebo igo aso morobiro bwensakya no gosemya amangi wakolire miremembi ya Nelfa nabo igo ntutu wabeto kwa kabene na gusanga naye toko ni bene asigi karokerie ginsakya ukabago goikirana nabo go gonsira bene gotebanga biamono nyasaye tigabe gago kwagata abe gago kuroberia enchira ndonsa sorabe kokogenda tiga obo nyansi ogutacha bobe gogo soboka nabo igo totebanga kanywe maje maya nabo igo gentuna tebenga kiringa kinimbe nko miss job asomorobero bwensakya lakini ndende bagotebanga kilicho na mwanzo akikosi kuwa na mwisho na baba Waswahili bagoteba igo no mwanchi umurigeria
buya asenche ni mbengo soko korende mnabotambe abagani nigo bagotigara asoko buko gwaja butomerane chinga kichinde bye bye. Sigo mwanchumo News TV to basa usoko bakanyagara kwira nande asigaiteri getambe nabageni tabeto gosanga asobagare to basa usuka to basa konyegera. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge aseregwe tanya chinse 150 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igiri kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 weka year 4 asababu ate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 weka year 4 mbabwate bintu byoko bugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira w'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosolya chigosoli nabwigo usire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kelija drama na music kelija debate club journalism scouts egatie binde nigoba guchaka kwarigani abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigoba gutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabokubonyera gwitras kinamba cyabo inoti salonebere cyanda eyemo isalonebere cyanda inye isalonemo wose inoti salonebere ibere isalonesato isalonemo eyemo ibere isalonesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and